Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аҟәа имҩаԥысит асоциал-гуманитартә хырхарҭақәа рыла аусеицуразы Аԥсуа Ҟрымтәи акомиссиа аилатәара. Гәдоуҭа араионтә еизара ахантәаҩы ҿыц далхуп. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы иҭахаз аруаҩ Роман Ферзба ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы аартуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москва иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны дырԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иадминистрациа аусқәа русбарҭа анапхгаҩи Александр Колпакови, уи актәи ихаҭыԥуаҩи Павел Фрадкови. Аиԥылараҿы Аԥсни Урыстәылеи реимадара азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Уи далахәын иара убас Краснодартәи атәылаҿацә агубернатор Вениамин Кондратьев. Аҟәа имҩаԥысит асоциал-гуманитартә хырхарҭақәа рыла аусеицуразы Аԥсуа Ҟрымтәи акомиссиа аилатәара Беслан Џьапуеи Георги Мурадови рхантәаҩрала. Аусутә гәыԥ апленартә еилатәара мҩаԥнагеит. Уи аҟны амшхәаԥштәы азҵаареи аусутә гәыԥқәа ррегламенти реиҿцәажәарақәеи шьақәырӷәӷәан. Анаҩс ииасын акомиссиа аихшьаалатә еилатәарахь. Уи алҵшәақәа рыла адокументқәа рнапы рыҵарҩит ахәаахәҭра-економикатәи, анаука-техникатәи, иара убас агуманитартә зҵаатәқәа рзы аусеицуразы. Ашәҟәы рнапы аҵарҩит ҩганктәи акомиссиа ахаҭарнакцәа Беслан Џьапуеи Георги Мурадови. И протокол, и план работы на следующие 3 года являются важными документами. Базисный документ, вот как сказал Беслан Цыбович, был подписан в 2016 году. Это наше соглашение о развитии разносторонних отношений в торгово-экономической, научно-технической и гуманитарной областях. Это соглашение мы сейчас и отрабатываем с принятием каждые 3 года новых планов. Неверно было бы думать, что то, что мы делаем, пока ещё не приносит пользы. Это не так. У нас уже есть целый ряд реализованных проектов. Прежде всего, я отметил бы завершающийся сейчас проект, который направлен на производство очень ценного сырья. Это рыбная мука и рыбий жир. Такой проект реализуется с помощью наших абхазских друзей, абхазских инвесторов на Керченском полуострове, в городе Керчь, где идёт большой лов рыбы, мелкой рыбы, которая как раз и используется для производства рыбной муки и рыбьего жира. Безусловно, у нас есть определённые достижения в сфере двусторонней торговли. Я вам могу точно сказать, что абхазские мандарины, абхазские цитрусовые, другие южные фрукты присутствуют на столах крымчан, как и, в общем-то, всех россиян. То есть у нас двусторонняя торговля развивается. Мы хотим сделать её ещё более выгодной для наших граждан с точки зрения ценностных, стоимостных показателей. Для этого разрабатываем транспортные, логистические схемы, чтобы перевозка этих товаров была быстрой и дешёвой, и на стол к потребителю эти товары попадали высокого, высочайшего качества, в свежем виде и в более дешёвой ценовой категории. Иахьа имҩаԥысыз ахҭыс, ари иахьа акәӡам хацынаркыз, 2016 шықәса азыҳәан абри аҩыза аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит Крыми Аԥсни аганқәа рыла. Убысҟан 2016 шықәса аахижьҭеи излагақәаз аусқәа маҷк абри ачыбзара хҟьаны иаанкылан, абри аҵыхәтәантәи ашықәс азыҳәан иахьа аамҭа ишаҳәо ала, иара апротокол излаҳәоз ала, иахьа ҿыц ахацыркны иазгәаҳҭеит аиқәышаҳаҭра аҩныҵҟала иҟаҳҵаша. Иахьа Нас ахаҭарнак, Крым аиҳабыра ахаҭыԥуаҩ, актәи ахаҭыԥуаҩ напхгара зиҭо аделегациа уа иалахәуп анаплакқәа зегьы-зегь реиҳабацәа. Абарҭ алахәны ҳара ҳнаплакқәа, ҳара аусбарҭақәа аиҳабацәа еилархәны имҩаԥыргеит аусура, аԥхьа еилатәаны имҩаԥысыз азеиԥштә усура иазгәаҳҭаз ахырхарҭала анаҩсан анаплакқәеи аусбарҭақәеи дара-дара еизгәарҭаз аус аҵыхәтәантәы абас иазгәаҭан, абри аиқәышаҳаҭра аԥхьа аус шеицаҳуша абри анапаҵаҩуп. Ари анапы зҵаҳҩыз ибзианы аус адаҳулар, сгәы ишаанагала, иаиауеит ақыҭанхамҩаҿ, иаиауеит аекономика аҟны, агуманитартә хырхарҭала, абарҭ аҵара иатәума, атуризм, акурорт, нас Крым ишыҟоу ижәдыруеит, ҳара ҳҭагылазаашьаҵәҟьа ыҟоуп. Убри аҟынтәи абарҭ иҟаҳҵо аус имҩаԥаҳгараны иҟоу излаҳарбаз ала, иаҳзымҩаԥгар, иазгәаҳҭар иманшәалахоит, иманшәалахоит егьа хырхарҭас иазгәаҳҭақәаз рыла. Ишәыбжьашәҵаз аиқәшаҳаҭра ҵакыс иамои ҳҳәынҭқарразы? Аиқәшаҳаҭра иҳабжьаҳҵаз, ус згәоуҭар ауеит, еиҳарак нас аполитикатәи, аекономикатәи ҳәа. Аекономика рацәаӡаны иаҵоуп, избанзар хырхарҭала уажәы ара салаланы исҳәом, иазгәаҳҭеит аиқәшаҳаҭрақәа иаҵанакуа анаҩсан аус еицызуша. Уажәшьҭа анаҩсан знапы алаку аусбарҭақәа, знапы алаку абизнес ауаа абарҭ рхы алархәны амҩа рзаарҭхоит, аус иадыруартә еиԥш, уи ара ҳара иҳамоу апродукциа уахь Крым анагароума, уантәи арахь иаагароума, анаҩсан анаплакқәа иаҳзеиԥшқәа аартра, уи изы анаплакқәа иҟалахьеит, абри аиқәшаҳаҭра иалакны Крым иаартуп аԥсуаа наплакы, излахәу наплакы, аԥсыӡ, абра Аԥсны ишҳамоу еиԥш, аԥсыӡ азауадқәа, убри изы азауадқәа ҟалараны иҟоуп иҵегьы уахь аԥсуаа злахәу, нас егьырҭ ҳара иҳахәо даҽа уск ҳара ҳзыҳәан интерес зҵоу анаплакқәа Аԥсны иҟаларц азыҳәан. Уи нас ауаа аусурҭақәа ахьроуша, анаҩсан аҩыза ахырхарҭақәа змоу усуп иахьа напы зҵаҳҩыз. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаҩыз адҵа инақәыршәаны акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы аԥкрақәа лаҵара 12-нӡа ирыццоуп. Уи инақәыршәаны мап шрыцәку иаанхоит ачарақәа роуреи ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аоперативтә штаб иҳанаҭо аинформациала, ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ҳтәыла ауааԥсыра асанитартә нормақәа рықәныҟәара иахәыцуа иалагеит. Имаҷҩуп асабрадақәа ныҟәызго, асоциалтә дистанциа зыбжьазҵо. Уи зегьы иахҟьаны ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы асахьа аҽаԥсахуа иалагеит. Аԥсны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анаҩстәи анҵамҭа. Абар уажәшьҭа шықәсык еиҳауп Аԥсны акоронавирустә ҿкы алаҵәеижьҭеи. Аамҭак азы иара зыхьуа рхыԥхьаӡара иааубаратәы иацлоит, аамҭак азы иагхоит. Ҳтәыла ауааԥсыра ракәзар, раԥхьа ари ачымазара акыр иацәшәон, уи рҽацәырыхьчарц ирылшо зегь ҟарҵон. Уажәы ковид-19 шхьамҵхьоугьы, дара зегь реиҳа имариоу асанитартә нормақәа рықәныҟәара иаҟәыҵуа иалагеит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы ирыцлоит акоронавирустә ҿкы зыхьны инарго ачымазаҩцәа. Избан акәзар, иара еиҳа излаҽны иҟоу уаҟоуп амедицинатә цхыраара ахьроуа. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы 37-ҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп. Урҭ рахьтә 14-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирустә ҿкы зыхьуа 14-ҩык шьҭоуп. Иахьатәи аҭагылазаашьа Гагратәи араион аҟны уацәшәаратәы иҟоуп. Март анҵәамҭазы ачымазара амаҷхара иақәгәыӷны, ажәлар асанитартә нормақәа ирыцныҟәаӡом. Убри иахҟьаны, ҳазҭагылоу апрель мзазы ачымазара иацло иалагеит, иҳаракхеит ихьанҭоу аформақәа. Иахьа Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы ковид аҟәшаҿы ишьҭоуп 14-ҩык ачымазцәа, урҭ рҟынтә хәҩык ихьанҭоу аформақәа, егьырҭ 10-ҩык иахьа рҭагылазаашьа уацәшәаратәы иҟам. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы акәзар, аҭыԥқәа зегь ҭәуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы амедицинатә цхыраара роурц иааиуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Шаҟа ҭыԥуи ахәышәтәырҭаҿы? 37. Уажәазын это быжь-ҭыԥк, аха уи макьана нас аҳауа, акислород наҳамгаӡац, уа убри наҳгар, нас это быжьба ацлоит. Ис 37. Аҭыԥқәа ҭәуп, уаҳа аӡәгьы даҳзышьҭаҵаӡом, аӡә дылаҳәаауеит, уи иҭыԥ ааны ҩыџьа ааиуеит, хҩык ааиуеит, ианышьҭаҳамҵалак ргәы иалсуеит, иҳацәҳауеит, иҳаисуеит. Иҟаҳҵари, ҳаргьы заҟаҩ акоуп, убри аҟара шьҭаҳҵоит. Ичымазоу уаҩы дыргылан, дышьҭны, иҭыԥ аан аӡәгьы даҳзышьҭаҵаӡом. Иҭәуп, иацгьы иҭәын, жәацгьы иҭәын, иацшәацгьы иҭәын, иаҳа-иаҳа иаҳахоит. Гәдоуҭаа иҳашьҭуеит, уагьы иазкӡом, уагьы ирацәаҩуп ачымазцәа, абас нас ҳгәаҟуеит. Шаҟаҩык ыҟада ус иуадаҩу аформала изхызго? Ҩык-жәҩык рҟынӡоуп иаҳа ихьанҭақәоу. Ареанимациа анишьҭоу ԥшьҩык, урҭ рыдагьы еиҭа ԥшьҩык, хәҩык иаҳа ихьанҭаны изхызго ауп. Аҳақьымцәа рнапқәа шәызхома, шәышԥеихьӡо уажәы? Ус ҳаихьӡоит, хар ҳамамшәа ҳауп, иҵегьы еиҳазар, иҵегьы еиӷьзар бзиан, аха нас ҳаихоит, Гәдоуҭаа иаҳа иазхаӡом. Ҳара ҳаҟны нас иаҳа иазхоит, уажәы ԥыҭҩык еизаҳгеит, хар ҳамаӡам. Аҳақьымцәа зегьы еицҿакны ирҳәоит ҳтәыла ауааԥсыра асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, аха уи заҳауа маҷҩуп. Иаҳҳәеит, шәҽаанышәкыл, хәыҷык шәхы шәыхьча ҳҳәеит, аӡәгьы иаҳаӡом, баша иаҳҳәоит, ҳара ҳхазы иаҳҳәо. Аҳақьымцәагьы, амедеиҳәшьцәагьы хәыҷык иааԥсеит, урҭгьы нас шықәсык ҵуеит иааҟәымҵӡакәа аусура иаҿуижьҭеи, азона ҟаԥшь иҩноижьҭеи, урҭгьы аҭаацәа рымоуп, урҭгьы ахәыҷқәа рымоуп, иааԥсеит. Арагь усоуп, Гәдоуҭагьы усоуп, зехьынџьарагьы усоуп, хәыҷык шәхы ԥхьаҳк ҳҳәеит, аха изаҳауа ҳәа аӡәгьы дааӡам, ҳхазы иаҳҳәоит баша. Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы ковид-19 змоу 12-ҩык шьҭоуп, урҭ рахьтә быжьҩык ачымазара зынӡа излаҽны иҟам, аха иуадаҩны изхызго роуп. Тҟәарчал араион аҿы акәзар, ахәышәтәырҭаҿы акоронавирустә ҿкы змоу хәҩык ачымазаҩцәа ахәышәтәра иахысуеит. Абри аҿктәы ачымазара ҟалеижьҭеи Тҟәарчал араион иааидкылан иуҳәозар, 613-ҩык ачымазара шрымаз шьақәыргылоуп. Убырҭ рахьынтә 578-ҩык ргәабзиара шьақәыргылоуп. Аҭагылазаашьа иааидкылан иуҳәозар, хар амаӡам. Иаҳхысыз амш азы быжьҩык гәаҭан, рызегьы ари аҿктәы чымазара рымаӡам. Иахьатәи амш азы ҳахәышәтәырҭаҿ хәҩык ачымазцәа ҳамоуп, рҭагылазаашьа зынӡа иӷәӷәаӡам. Абри аҭагылазаашьа зхы иархәан, ҳажәлар срыҳәар сҭахуп асабарда рхарҵаларц, иааигәаны еидымгыларц, ачымазцәа рхыԥхьаӡара иазымҳарц азы. Абас еиԥш иҟоуп ахәышәтәырҭақәа рҿы иахьазы аҭагылазаашьа. Аҳақьымцәа ауааԥсыра рыԥсы аиқәырхаразы уахгьы-ҽынгьы рзанааҭтә уалԥшьа анынарыгӡо аамҭазы џьоукы ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп акыр ацәажәарақәа зхылҿиааз афестиваль «Раида». Уи амҩаԥгараан азал 40% мацара рыла иҭәызар ауан, убригьы асанитартә нормақәа рықәныҟәарала, аха акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, аусмҩаԥгатә иаҭааз рахьтә асанитартә нормақәа рықәныҟәара иазхәыцуаз маҷҩын. Иҟалап ҳауаажәлар ковид-19 ҳаԥсҭазаара иахьахәҭакхаз иашьцылазар, уи иахылҿиаауа ауадаҩрақәа хырԥашьа змам роуп ҳәа иазхәыцуа иалагазар, аха ус ихәыцуа зегьы аҵыхәтәаны бзиарак ахь ицәырнагом. Уи лабҿаба иаҳбартә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Шәрызхәыцла ковид-19 еиҳа иуадаҩны изхызго ҳаиҳабыратә абиԥара, ачымазара иаҿагылан иқәԥо аҳақьымцәа, насгьы иааидкыланы ҳмилаҭ ргәабзиара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Арда Махаз-иԥҳа Лакоба. Арҵаҩы-ааӡаҩ лыԥсҭазаара зегьы абиԥара ҿареиҵааӡара иазкын. Акыр шықәса инеиԥынкыланы рҵаҩыс аус луан Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы. Анаҩс Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Алашара» анапхгара алҭон. Арда Махаз-иԥҳа аҵыхәтәантәи лымҩа лынаскьагара иадҳәалоу алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә еиҿкаахоит мшаԥымза 23 рзы Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны асааҭ 11 инаркны. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭаҿ еиҿнакааз акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Урҭ рылҵшәақәа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿ. Акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп аԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡахьоуи Аԥсны атәылахьчара аминистрреи реимадара арӷәӷәара. Аҳәынҭқарра ахьчараҿы ашәарҭа ҟалар, иаразнак абџьар иаҵагылоу аибашьра аветеранцәеи арезервистцәеи рхыԥхьаӡара маҷӡам ареспубликаҿы. Уаанӡа Очамчыра араион аҟны арратә комиссариат анапхгара алархәны ҩымш арезервистцәа еизыргон, нагӡатәыс рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа реилдыркаауан. Аԥшьаша ашьыжь Очамчыратәи актәи арезервтә бригада афицарцәа Ҵабалҟа ихалеит ахысрақәа рымҩаԥгаразы. Акомандаҟаҵаҩцәа, афицерцәа, абригада иаҵанакуа рызегьы абра иааины иҟоуп иахьа, учебное место ҳәа аҵарҭатә аҭыԥқәа рҿы иахысуеит, аҵара рҵоит, абџьар ахархәашьа, ус хыхьчашьа, аибашьышьа зҳәаз еиԥш, уи зегьы аибашьра иахысыз роуп иҟоу, реиҳараҩык ирбахьеит, ираҳахьеит, аха хышықәса, ԥшьышықәса рахь знык абри азы аԥышәақәа мҩаԥаҳгоит. Аибашьцәа атәылахьчара иазыхиарц азыҳәан есымша. Иазгәаҭатәуп Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара убасгьы ишалахәыз атәылахьчара аминистрра артиллериатә гәыԥ аԥшыхәцәа, акоменданттә рота, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратәи, аҳазалхратәи, амиграциатәи маҵзурақәа рхаҭарнакцәа, Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза акәалӡтәы гәыԥ. Хымш рыбжьара аус адаҳулон арезерв, актәи абригада арезерв, Очамчыра авоенкомат аус ауит актәи амш азыҳәан, иааԥхьан, аҩбатәи амш азыҳәан рыдҵақәа инарықәыршәаны ахсаалақәа ианырҵеит, иҭырҵааит рыдҵақәа зегьы. Иахьатәи амш азыҳәан ара имҩаԥысуеит практические занятия ҳәа урысшәа уҳәозар, ахысрақәа мҩаԥысуеит. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны Аԥсны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа шьхала агаҿа ашҟа илбаауаз ампыҵахалаҩцәа ааныркылар акәын. Аԥсуа ԥшыхәцәа адырра ҟарҵеит дара злацоз амҩахәасҭа рбаны. Анаҩс урҭ ахымца рыжәырҵеит ахара ахы назго артиллериатә чықәгылақәа. Арҭ шаҟа уаа ракәзар адәҳәыԥш ашҟа ицәырҵыз ақәылаҩцәа ангәарҭа, раанкыларазы ажәылара иалагеит. Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәхаран иҟан Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа. Ахаԥсҭҳәала аҟны иахьхыз иахҟьаны аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи ашьҭыԥраара рылымшеит. Аҽазыҟаҵарақәа рцашьа убасгьы игәарҭон Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианини Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩыки. Имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа ихшьаало атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, арезервистцәеи аруааи рҿаԥхьа ишьҭаз арратә дҵақәа ибзиан рынагӡара шрылшаз. Иуҳәар алшоит, ибзиан имҩаԥысит ҳәа, изыхәҭаз зегьы ибзиан рхы аадырԥшит, имҩаԥысит ахԥатәи, аҵыхәтәантәи азыҟаҵаратә етап, уи ахысра ала, ус ала акәын иара аплангьы шааз, ахысрагьы ибзиан имҩаԥысит, иалахәыз зегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ибзиан шәхы аашәырԥшит, машәырда, ибзиан изхәыцрала иара аплан инақәыршәаны ишаҳәоз еиԥш иахьымҩаԥысыз азыҳәан. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аан ахысраҿы зҽалызкааз арезервистцәеи аруааи аминистр ихьӡала иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡҩыбжьа ақыҭа иаартуп нанҳәа 18, 1992 шықәса рзы иҭахаз аруаҩ Роман Ферзба имемориалтә ӷәы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан иара дызлыҵыз Оҭаԥ ақыҭа инхо Асҭамыр Адлеиба ибзоурала. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага 18 шықәса ирҭагылаз Роман Ферзба арра амаҵзура ихигон аҩныҵҟатәи архәҭақәа рҟны. Дара ргәыԥ Агәыӡера аҳаблаҿы иҟан. Роман дреиуан архәҭа анапхгара рыдҵақәа ԥымкрада иназыгӡоз асолдаҭцәа. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы агәыԥ зықәшәаз аиҿахысраҿы гәымшәарыла ихы ааирԥшит. Раԥхьа игылаз ҷкәынан, зуалԥшьа назыгӡозын. Аибашьра аналагоз аҽны, 10-ҩык сыцны, нас абри агвардиа аганахьала агвардиа ҳашьҭан, аха ари аполк аҩныҵҟатәи ахәҭа аԥхьатәи аидыслара ҟалеит Агәыӡера абжьаларҭа ауахәама аанлаӡаанӡа, абри аԥхьа 10-ҩык, 10-ҩык рҟынтәи иахьа уажәраанӡа хәҩык роуп нас иаанхан иҟоу. Аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз рацәоуп, аибашьра ашьҭахь иԥсыз дооуп. Дҳацҳаҵакәын дшааз, иуҳәаз дахыԥаӡомызт. Аԥхьа абри нас аколонна иаауаз ақырҭцәа нас амандарина аганахьала ҳарҿагылеит. Схыст, дагьхыст, колоннагьы ицозгьы иҟәыбаса иқәаҳҵеит. Ауазикқәа хԥаан, алаз азна ҭартәаны, нас ақырҭцәа Аҟәа ицозгьы ақәшәеит. Апатронақәагьы ҩаарагьы ҳамаӡамызт, нас аџьаԥҳаныла абра ҳаибеиқәшәаз. Дҳацҳацо ҵаҟа деиханы ддәықәлеит, аҳәҳәара ҳалагеит, уабо, атрофеи згоит, иҳәеит. Уара, атрофеи аума, ашана ауп. Зус здыруаз хәыҷын. Роман Ферзба дызуаз агәыԥ ирыӡбеит, аха импыҵаихалахьаз Гәылрыԥшь араион иалҵны апартизантә гәыԥқәа реиҿкаара иахьрылагоз Очамчыра араион ашҟа ииасырц. Нанҳәа 18 92 шықәса рзы Кәыдры аӡиас ианыруаз аамҭазы Роман Ферзба машәырла дҭахеит. Аҩныҟа ҳшаауаз аӡаҿы абра ҳанааи, аӡсашьа иудыруама, я говорю, издыруеит, иҳәеит, дамԥхашьан, аӡсашьа издыруеит ҳәа сеиҳәеит. Нас имаҭәақәа ишәыз зегьы ишәыхны, маикак ада, нас ацәамаҭәа, нас ишахәҭоу, нас убыс далалеит. Даналала, ирццакны, нас аӡы даманшәалаӡамзаарын, дымхашьаны мап имкӡеит иара убраҟа адамбақәа усҟан, адамбақәа аҟан, адамба даннаҟьан абас дҳацԥхеит иара, нас аҳәара мариоуп, аха ицәгьоуп, узлаицхраауа, нас улшаӡом, иузыҟаҵаӡом. Даҳцәагеит арахь, даҳзымԥшааит, аӡәыбжьы рхаҵкы сцаша раҳҳәан, сааҭк аҩныҵҟала дыԥшааны, дрыцқьан, амашьына дақәыргылан, убыс Кәтолынӡа дҳаман ҳцеит. Иара уа Кәтол ҳаннеигьы, нас ашкол аҿы дыҩнаҵаны, аԥхьа ҳазлацозгьы, нас абылтәы абаҟаз, амашьына абаҟаз, аибашьраан, нас ахәбатәи амш ушьҭа, нас зехьынџьара ихыҽҽакны иаҟанӡа ақырҭцәа рыладу. Ҽа машьынак ԥшааны ахәылбыҽха убыс автобус дақәҵаны, Отаԥынӡа днаҳгеит иара гәаҟ. Иахьа Роман Ферзба ихьӡала Аӡҩыбжьа ақыҭа иаартын амемориалтә ӷәы. Уаҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылаз ирҳәон иҭахаз аԥсадгьыл аҵеицәа рфырхаҵара наунагӡа хашҭра ақәымкәа ишаанхо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥы 21 рзы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган имҩаԥылгеит араионқәа равтотранспорт наплакқәа рнапхгаҩцәа злахәыз аусутә еилатәара. Кристина Озган дырзааҭгылеит акурорттә аамҭа аламҭалазы автотранспорт наплакқәа русура аиҿкаареи урҭ апассаџьырцәа рымаҵура иахьынӡазыхиоуи ирызкыз азҵаатәқәа. Аилацәажәара иалахәыз алшара рыман автотранспорттә хархәагақәа русура аграфик аиқәыршәаразы ргәаанагара аҳәара, акурорттә аилашымҭаз акәымкәа, русқәа заанаҵы иазԥхьагәарҭарц, ԥсшьара иаауа рымаҵ аураҿы ауадаҩрақәа раԥыхразы. Кристина Озган ишазгәалҭаз ала, автотранспорт наплакқәа зегьы амҩаҿы аныҟәарақәа рзы рзинқәеи рылшарақәеи еиԥшызароуп. Урҭ русура ахылаԥшра аҭаразы иадԥхьалахоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Зегь раԥхьа иргыланы ҷыдала хшыҩзышьҭра аҭоуп апассаџьырцәа ршәарҭадара азҵаара. Рныҟәцаҩцәа ирымазароуп амҩақәҵагатә бӷьыцқәа, амедицинатә шәҟәқәа, атехникатә гәаҭара ишахысхьоу зырҵабыргуа аршаҳаҭга, апассаџьырцәа рымаҵ аура алицензиа. Аекономика министр ишазгәалҭаз ала, иааиуа амшқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы автовокзал аҭагылазаашьа гәаҭахоит. Аҟәа Лашәриа имҩаҿы аҩы аршьҭра шәаҳаны иахьыҟаз инамаданы, акыр шықәса раахыс аӡы хыҵны ааигәа-сигәа иҟаз аусҳәарҭақәа ирыҵалон. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан аҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра аҵакырадгьыл аҿгьы. Убри инамаданы, ателерадио еилахәыра анапхгара адырра анрырҭа ашьҭахь, дук мырҵыкәа, аҳҭнықалақь ахадара амҩа рҽеиратә усбарҭа ахаҭарнакцәа аҭагылазаашьа ҭҵааны аусурақәа рымҩаԥгара иалагеит. Иԥсахтәхеит 50 шықәса раҟара зхыҵуа аӡымҩангага. Аспециалистцәа изларҳәаз ала, Лашәриа имҩаҿы аусурақәа хыркәшахоит мышқәак рышьҭахь. Аԥшьаша аҽны иаҳзасит абас аӡы абри аԥсуа телехәаԥшраҿы аӡы аауеит ҳәа. Ԥшьаша аҽны иаҳзасит, ҳааны игәаҳҭеит, аԥшьаша, ахәаша, асабша иахьа жәбоит ахаша, абранӡа аԥшаара ҳаҿын. Ианаҳаԥшаа, иҳаԥшааит икны иҟаз аҵлақәа шгылаз, адацқәа, уажәшьҭа ари заҟа шықәса ҵуа, Аллаҳ идырп, 50, 60 шықәса ахыҵуазар акәхап, адацқәа иркит, убри зегьы ҟаҵаны, игәаҭаны, ҳахәаԥшны иаҳшәеит, иаҳзеит, нас атрубақәа ыҵаҳҵоит убри аҭыԥан. Нас ҳалгозар акәхап даҽа мышкы-ҩымш, зегьы еиқәыршәаны, ишахәҭоу, арешиоткақәа зегьы ықәҵаны ҳалгозар акәхап мышкы-ҩымш. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, мшаԥымза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 7 — 12, ҽынла 14 — 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.